Hello guys, nabonun jingkah pha pen, jingkah hoi pen. Jan nilhah jong ina vet ma bang uvin, Nu Kikim ama jong meithai a changa cheng ahin. Achun abana jongsan hon, gucha hon, lou ne hon, ana chom u hi hin tin. Hiche a hi athil jouse hi aneh pon gei a, abon cha gei a ana chom doh na chung chun uva hi lungset um tah ahin. Genthei tah a neilou sasa, cheng khat cheng ni kikhol a kilam sese jong ana pohdoh chai tan chu. Pohnat na mong mong e, koi tah gel le ajang uva hi, ipi chu tile, tunia comment a kaga vetna, kana seina bana chu koi tabang kithopi nom ma le, eihon hel lai host, GP number bol ute, ana kiti chu, comment kivetna ahile, kithopi nom jong chu um sau sau in hiche na chu, tua hi, chi ama kithopi nom ma le, GP ho akingaito in, GP chu kahin ngaito ahile, ama koma chu, ama hin GP number neilou hi, ati na hi, inkote sopi, amaho account chu hin man ngai ding ahin. Ahin chun la, hiche ho chu, hiche ho gei a chu ka doh le le a, hin boipi pi a, phat hung lut ding ahi tah jeh a chu, akithopi nom ho jong chun, khut lhang nom ho jong chun, gangchel a aga kithopi na thei ding uva chu kei number, kei account hin koi tang katin, hiche a hi akithopi thei thei chun hin kithopi uva, hiche a chu ken record jong bol ing katin, hiche channel mama akithopi ho jong chu hin tahdoh ing katin, achuteng le pehdohna jong ina nei diu ahin a, channel a chu. Ipi le, gucha ho jong hi, ipi kisei jong le kan lou hi. Hoilai mun hi jong le gucha hi dim jeng a, ahi chun la, gucha ho chun khat touvin ana vet kha uva ahile, nahet diu khat chu, gucha nahi ngal le nathi na thei leu, nahin na thei leu, gu tau ngen. Ipi dinga meithai khat chu neilou chaga, ani gei a nagu, nakichen got ham. Pasal chu la atamjo chu la hiuvin natin. Jachatna neilou. Ahi chu jachatna neina le chan gei gei thil chu atohdoh lou diu ahin. Jachat ji jong helou. Nikhat akikapna diu lou alhin pouva ahile, amaho gel hi nikhat adonna diu lou, ju chu alhin thei pouva ahile, hiche dinga chu agu jong hin tin. Ipi chu tile, aban teng le vang hin, gucha ho jong hi, itiham khat na hi, haosa hen lang, hoilai mun hi jong le, Sadar Hills sung hen lang, Kukiland sung hen lang, hi jong le, chu jong, alona ji khat helou a le boi tai. Inam sung hi vetna ahile, ju ju jong kei gei gu. Ka kham e kiti a, ahivang ju ju jing thei, ipi jeh ham, lou ju hon jong hin, aju ho, lou ju ho jong hi kihe soh kei hin. Ahile ipi dinga kikham jou lou ham. Hiche hi lungdon tah hin. Hiche hi hoitah vetna le abul abal hi vetna ahile, khat chu kisei hen lang le, pohnatna khat na nei ding hin. Kisei theng da tan tin. A background hoi hi. Tuni a hi nam sunga hi hoitah a ka vetna ahile, lou ju hen lang ju ju jong le, background hoi behseh jeh na hi koima chan kham thei lou hi. Amasa episode ka bol a, hiche a jong chu haosan ju kham a, chuteng le achaina adonpi chu, hiche jong chu na ve leu chu, hiche chu exact kitoh chet hin. Ipi chu tile tuni a tamtah sei pou tin, tua ka sei nom pen chu ahile, avel a Google Pay number hi ga koi lou ding kati a le, akithopi nom ima sau sau jeh na chu, hiche chu, hiche jal a chu tuin ka jong video chomcha kahin sem hin, nabonchauvin, kei kithopi nan, lungset tah in subscribe, like, comment jong neina bolpeh uvin lang, inam sunga toh thei thei jong tongkhom utin, kitho utin, kisponsor to utin, khat le khat kingailu te, nabonun avelin jingkah pha, achuteng le nikho pha o.